1912 Theodore Roosevelt ataluza ma primaries ku America anayambisa chipani chotchedwa PP. 8 years later chinatheratu. Kumalawi kuno mayi winanso anagalukira ndi kuyambisa PP. Ndikunena pano ndi mbiri yakale. Whig Party chinali chipani chachikulu chimene chimalamulira boma ku America. 1854 anakhazikitsa lamulo kulola business ya ukapolo. Anthu ochokera chigawo chakumpoto anakwiya ndi kuyambisa Republican Party. Monga tikudziwa zipani zambiri zinamba pa zifukwa. UDF imafuna kuthana ndi Kamuzu, MCP imafuna kuthana ndi Chitaganya, DPP imafuna kuthana ndi Njala, UTM, PDP, People's Party anayamba chifukwa cha mkwiyo. So Whig Party chinali chipani chachikulu ku America. Koma iwowa anakhazikitsa lamulo 1854 amalola business ya ukapolo. Anthu ambiri ku America, especially ochokera chigawo chakumpoto, amadana ndi business ya ukapolo. Ndi ataona kuti boma chipani cholamula chakhazikitsa lamulo kumalola business imeneyi, anagalukira ndi kuyambisa Republican Party. Akuluakulu ambiri a Whig Party kuphatikiza Abraham Lincoln anatuluka ndi kulowa Republican. Kodi zikutanthauza chani pa nkhani zonse zimene tikunena pano? Atsogoleri akasankhidwa mipando asunge chipani m'malo mwa personal ego. President Abraham Lincoln anali mtsogoleri woyamba wa Republican Party, anasunga chipani m'malo mwa personal ego. Dr. Bingwa Mutharika, president woyamba wa DPP, anasunga chipani m'malo mwa personal ego. That is why pofika tsiku la lero chipani cha Republican komanso DPP akulamulirabe Malawi komanso America. Bora Mutharika yemweyo mwapanga zina koma inu zero. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa Assemblies. Ndiye tidadza choka kanthawi mpingo uja wakhazikika chifukwa ife timathandiziranso ngakhale kumanga chalichiro umathamangitsa matope ni mahwilubala. Tamona Chakwera zaka 5 amamva zake zokha. Amatuza kuti timumva kuwawa mpaka 2030. Lero wachoka mboma akuyamba kupepesa. That is nonsense. Ndiye timanena kuti inu a DPP musakhale ngati Chakwera amene akupepesa atachoka mboma. Mipando imene muli nayo munayipeza chifukwa cha chipani. Nduna, Vice President, Chief Executive, and Advisor, Ambassador, you are there because of a political party. DPP kanauza chisankho, iniyo simukanakhala pamene. Now, funso nkumati, pamene mukunjoya, kumakwera magalimoto opuma, district governor mukumuganizira mutani. What about constituency governor, area chairman? Chifukwa Lazarus Chakwera anayiwala grassroots MCP zimene zinapangisa kuti achoke mboma mosavuta. MCP home ground ku Central Region ambiri sana vote chifukwa samona phindu lovotera Chakwera. Thumba la 50 kg lija 4,000 enkanthu basi. Ku Eastern Region kuli Stephen Bamus, timamona paliponse akwenda ndi PM during campaign. Odera ali kuti kumulanje tinali ndi Charles Maiden komanso Edison Nachuma adathandiza chipani munthu yovuta. Ku Blantyre kunali Philip Tsakalaka, and today they are nowhere to be seen. What about Collins Maglas? Ndamene anapanga manifesto ya chipani. Mwachidule tinaye kuti anyamata mbiri sakuoneka. Ngati chipani ndi ntchito yanu mwasake ndi kwachita recognize. Of course tikudziwa Norman Chisale, Charles Kadziwe, Double DC, Kalulu timaona ku State House.
komabe pali ena ambiri amene sitikwaona akhala kuyenda ndi PM throughout the campaign. Tikufuna aoneke. DPP isakhale ngati Chakwera amene ataya mafutu soja ndikuuza chisankho pa 16 September. Ali kuti chimwendo inu mungoti aphika nkaiwa kwawo. Ali kuti Chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha. Akuluakulu, history is the best teacher. Kuyendesa boma si masewera ya. Kuyendesa boma simafuna ntumbidwa hii. Kumafuna anthu achikulire.